Pini abangka nilinali tumafan Karbi Anglong ar lokiklang Voreng Awarsai puthak silabangso video lo nali tumpanang than pachini ponikpo lapen kai kia son details mati klar daga lambang nali tum labangso video ar losi thekpon long ikpo tangte aprangse kardom katukawe Karbi Teach 2.0 YouTube channel long kelang arat do ana fans tame nali tum dong silabangso YouTube channel long nang homri milang pulike chinghon pen nali tum subscribe ikon lapen adung hes tame belarjan thekno hondas tame nani tum bere ipon igdenon lalo pute munon pinili ajada sonle labangso YouTube channel long upload tame nani tum mobile on notification nali pen nani tum birta kachini da pranya fanno lasi pini labangso Voreng Awarsai APHUTHAK le non pathiek pen chithan pononang lapen lang pononang advertisement alo do labangso alo long ketok ison sonia lam mate details salam ni linali tumpanang than pachini ponia phan bor ipon ikpo aprangsi dak joint director health service difu Karbi Anglong mate district health society hin bestami Voreng Awarsai APHUTHAK mate Voreng Awarsai alo dak paklang pon iklo lapen kon ana vacancy apus siduma kachar liang deng kon an sineng malabangso APHUTHAK non pathiek pen chithan pononang lapen lang pononang jongse nalitum labangso YouTube channel long nang kahomri milang pulte chinghon pen subscribe ikon lapen adung hestame belarjan dui hodakstame nalitum ber igdenon la son Voreng Awarsai lapen kapre information kilong ver jiapan tangte non pathiek pen dak lang pononang lapen chithan pononang aprangsi dake tokpon la son lo application is the prescribed from standard application Assam Gazette Part 9 along with the attested copy of certificate, mark sheet, registration certificate. Extra are invited from the candidate desiring to work in mission mode of engagement of the contractual basis for the post mentioned below. Lalo daksi jongsi nanglitum kumani abang pi Ning Kehang abang pi do jogduni pula nanglitum standard form along stami nanglitum attested copy certificate abang nalitum pa bondon ignangpo lapen photos tami coloring photo pakni nalitum pidun ignangpo lapenon da post le lang ponona lapen serial lapen kachar liang deng lahai hui lang ponna aprang sidang number 1 long do theklong inalitum le screen along apus amen lape lake GNM lapen kaduka wepen dak 6 ando lapen monthly salary 18,000 anlong pon ikpon litum education qualification lak bangke BSc nursing na thukachar litang abang phu mate abang pinang po lapen GNM course ai hui diploma dunang po dalo pulte labang sopos along bangke jogdun iglong po lapen number 2 along bang tala sonlo dak number 2 along bangke ANM afan dakta kaduka wepen 3 ana posto lapen 16,500 analitum monthly long pon ikpo lapen ANM na to a course ki antang mate ki untang abang pietum sidak jogdun long ik jot po lapen number 3 along bang kela son la pharmacist afan stamenda kaduka wepen ki thom ana posto lapen diploma dunang produkta diploma degree in pharmacist course from Medical College of Assam dak bangke degree nang po lapen diploma stame nang ikpo labang sopo songta nalitum ninghang pole jogdun ikme lapen number 4 along bang tada caretaker mate NCR apos daging sido lapen 10 plus 12 percent chok the candidate must not be the age less than 30 pe na ke kom candidate nang po diak thak ke ong candidate nang po lapen candidate must be female candidate nang po arlo so pimanang pola pen candidate having works experience with NGO na to subso experience to nang pola pen candidate having in Karbi Assamese Hindi lahai ke thek abang pinang po bang pudam de se abang pinang po dax tamen nalitum jogdun ikme lapen nason lo last date bang ke before labangso chiklo 22 June aprang nalitum jogdun ignang po ki jog na dim address labang ke dag screen along stame mention pon iglong mate labangso advertisement alo long stame tok pon iglo ki jog dam ni adim labang ke sono the joint director of health service com member secretary the district health society national health mission and its MPO Difu district Karbi Anglong pin number 782460 labangso dim sinalitum thondam ignang po envelopes containing application documents will be supermarked application for the post name of the post envelope thak nalitum copy post ma ke jogdun labang sa post amen nalitum togdon ignang po lapen
DM the application will receive bangke DPMU lapen NHM office along tame receive po dak Dropbox tu dak se thap dam iknang ponang litum ston lo nasi application na nalitum ka fill up lapen documents joglim le pulte dak tokpon reject ploti pusi tokpon la tanalitum lang pami mate dak pidun pami pen nalitum jognun ikno lapen la son lo dak lapen kapre details mandala anto lapen labangso advertisement alo nili already telegram channel lapen whatsapp group mong stame nili send pon ik alo dak stame nalitum lang ikon lang ikwen la details chini pami pen nalitum jognun ikon lapen last date ba nili amot nan thano dak 22 June hello last date labangso fra nalitum jogdun ikon la 22 pen dam la pulte lake nalitum jogdun iklong le dat po lapen labangso standard form 9z pule nalitum nilifan contact ikon nili stame whatsapp group kalte pule telegram channel on stame nili standard form bang nili nalitum hanang pik po nalitum computer kular lang dam pen stame labangso standard form bang ke nalitum print out ik denon lapen nalitum fill up pen jogdun ikon lalo labangso video nalitum lang misen pulte misen comment pigon lapen kan ma video share on share ikon lapen non 10k ke le ifan ma subscribe la nalitum na ching hono support dun bomon lalo pulte le ikpo 10k stame nili ning lason si thepon lo sipini video lang mangala anchol la pini information mate notice lang mangela sipina puthot ka prega video long la chitong tunang tang do me thak me ka du ka vi Karbi Teach 2.0 YouTube channel long kelang ra do an fans tame nili hin pen KARDOM to change your